Algabul, comme c'est le nom du pays, touriste d'Aviste. Ma ei saa aru, mis nüüd juhtus. Öösel on ka power, et siis järsku juhtus midagi. On. Miks ei nüüd ei tööta öösel, kui mul on vaja kraam? Loll aparaat täis. Mida sa... Türa, kuda vittu, kudas vana sitt sa ei tööta siis nüüd? Lihtsalt ei tööta. Mis sul on? Mis kraam sa türa siis on? Sa nüüd ei suuda töötata, mul on zombid ukse taga taha siis tule. Ja see lihtsalt ei tööta, nagu aah, ma ei tööta nii põnev on. See siis ei läinud sinna. Ma ei saa aru, ma lihtsalt ei saa aru praegu. Sõike tule nagu siit ei ole elektrit. Sisse võitlemise.
Mis see niimoodi läbi jooks mul nüüd? See üks zombi jooks siis niimoodi läbi jõu. Ma ei saa aru sellest asjast. Ma tõesti ei saa aru. Mis see ülemine aparaat see töötab olema? Ma ei saa aru. Hea, hea mõte, kui üle on metalli ei ole. Kuidas see lugu nii juhtus? Ja miks te siit ei tule ülevalt perverdid? Kus see juhe kadus? Seal oli juhe, ma tean, et seal oli juhe. Lihtsalt kaovad juhtme tänava. See on küll põnev lugu. Ei, kuidas sa siit sisse sain? Seal on kaitse. Kuidas sa seal katki sain? Kuidas see võimalus? Must te siit juba läbi tulite? Thank you.
siit mul sisse ei tule reis. Kuulete, jah? Säristajat, sest et see kadus ära võlu kombel, keegi ei tea kuidas, kadus ära minu üks säristaja. Kuidas, miks ja millistel põhjustel, ei tea. Mis... See ka ei tööta. Päriselt ka. Ei. Kukkus siia alla, kus mul ei ole võimalik kuhugi minna. Pane seda ära tapma sellepärast, et see idioot kukkus alla. Lõhkuga ja siit alt ära. Päitsa vahel. Aga kuidas see siit ära kadus? Kuidas sai see asi siit ära kadus? Mitte üks asi siia ei saa ligi. Ma ei saa aru sellest. Ma ei mõista seda mängu. Jah, aidake mul lõhkuda seda. Ma pärast see uue bloki. Lihtsalt kadus ära. Lihtsalt kadus ära. See ei ole võimalik. See on tibiilsele tipp, see on kõikide idiootsuste tipp. Kadus ära. Kadus ära. Minu elektri kadus ära. Mis ta kaob ära? Siin oli kaks blokki ja keegi on selle blokki ära lukkunud. Zombid. Okei, need zombid lõhkusid siit alt selle. Ei lõplu täiesti homole. Mis, kes see või läbi see üks asja on? Nii ma olen selle ise ära lõhkunud. Ma tahtes teha. See võib ka olla, ma praegu on. Võib juhtuda, et ma saan aru sellest asjast. Pekki küll, ma tegin ise katsetuse ennem ja siis ma võibolla tegin selle. Sest nüüd on plokk vaja, see ei ole paigas veel, nii me paneme paika.
Jaa, oled oled seal kuskil, jah. Näe, lind. Ja pall. Ja ma ei saa, see lind on. Kas ma nüüd selle siia peale saan? See nüüd töötab õigesti. Ma ei või näe, ja ma ei tea. Tahaks ma süsteemi proovida enne kui veel läbi saa? Ei, nüüd peaks liiga kõrge. Teeme siis teki teist moodi teile. Ülemised asjad teid katsetamata. Pekki. Ühesõnaga, nagu on näha, isegi perses oleva baasi on võimalik vabalt võtta välja see. Söösid. Mis siin üleval kõige? Ei olnud. Noh, siuke oli siis see öö. Lumevall! Kallis lumevall, ma tahan sind. Sõrnud. Seda kivi ei olnud vaja, see on liiga palju üks. Siia ma heitan nüüd metallki sellest suurest metallist, et enam kunagi sellest asja ei juhtuks. Mitte iia! Sest nagu juures olevad pildilt on näha, on siis on perses see asi. Siin läheb nüüd see post. Enam ma siia alla kukkuda ei saa, kui ma siin on see post. Väga põne. Ja siis see on kaks just. Juhus meil siin läks. See ei tulistanudki midagi. See tulistas ka mõned korrad.
see on peaaegu täitsa täis. Ja nagu see põhisärts on vigane kohe on. Ja millest me õppisime, oli see. Ülemised tiivikud ei töödanud sellepärast, et see siin sai otsa. Ei, ma ei tea. On ju see. No. Miks sa peaksidki? Töötab, töötab. Neid ei ole vaja rohkem näppida. Kristel, neid ei ole vaja rohkem näppida. Okay. Selline video sai.